Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün bahsetmek istediğim konu öksürük. Niye öksürürüz? Öksürüğü keselim mi? Öksürüğü kesmeyelim mi? Hangi hastalıklar ne tip öksürükler yapar? Çocuğumuzda hangi öksürükleri duyarsak şöyle hastalıklardan endişe edelim. Evde yapabileceğimiz bazı tarifler var mı yok mu? İşte bunları tek tek anlatmak istedim. İsterseniz videonun devamını izlerseniz bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Öncelikle öksürük niye var ona bir bakalım. Öksürüğün olmasının sebebi aslında vücut için bir savunma mekanizması. Vücudumuza mikroplar geldiğinde burnumuzdan ağzımızdan giriş yapıyorlar. Ve burundan ağızdan mikrop girdiği zaman orada bir savaş başlıyor. Vücudun hücreleriyle, savunma hücreleriyle, oradaki mukozayla ve mikroplar arasında. Şöyle düşünün, öyle bir savaş alanı ki pek çok mikrop veyahut da bizim faydalı hücrelerimiz ölüyor, artıklar var, doku artıkları, mukus ve bunların hepsinin bir şekilde temizlenmesi lazım. Bunu kim temizleyecek? Oradaki mukozayı yani balgamı, sümüğü kim atacak? İşte vücut hapşırık, öksürük gibi reflekslerle bunları temizlemeye çalışıyor. O zaman şöyle düşünelim. Eğer bir çocuk öksürüyorsa, oradaki balgamı dışarı atmaya çalışıyorsa, acaba bizim bu öksürüğü kesmemiz iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Eğer öksürüğü kesersek, evet öksürmeyecek çocuk. O kadar balgam nereye gidecek? Eğer dışarı atılamazsa ciğerlere iner. Arkaya doğru iner. Ya yutulur ya da ciğerlere iner. Zorlar. O yüzden öksürüğü biz kesmek istemiyoruz. Kendi doktorluk sürem boyunca öksürüğü kesmenin çok şart olduğu durumlar olmadığı sürece öksürük kesici majör ilaçlar hiç kullanmadım. Ama ne kullandım? Öksürük rahatlatıcı ilaçlar kullandım. Öksürük rahatlatıcı ilaçların içeriğinden de birazdan bahsedeceğim. Peki öksürük en çok niye oluyor? En çok akut üst solunum yolu enfeksiyonlarında öksürük olur. Akut üst solunum yolu enfeksiyonları da işte nezleden, sinüzitten, faranjitten bahsedersek ya da laranjitten bunlar akut üst solunum yolu enfeksiyonları. Yani ses tellerimizin üstünde kalan burunla ses telleri arasındaki yere akut üst solunum yolu enfeksiyonları diyebiliriz buradaki enfeksiyonlara. Şimdi bu enfeksiyonların öksürükleri ne zaman geçer? Şimdi biz biliyoruz ki öksürük 100 tane çocuktan 50'sinde kabaca 10 gün içinde geçiyor. 100 çocuktan kabaca 10'unda da ancak 1 ay içinde geçiyor. Yani çocuğunuz basit bir soğuk algınlığı olduğunda bile 1 ay sonrasına kadar öksürüğüne devam edebiliyor. O zaman 1 ay boyunca bizim çocuk öksürdü. Eğer giderek azalan bir öksürük varsa, buna başka sıkıntılar eklenmiyorsa problemimiz yok demektir. Çocuğun öksürüğü azalıyor, çocuk iyileşiyor. Çocuğun iyileşmesinin bir parçası bu 1 aya uzayan öksürük demektir. Hangi hastalıklar öksürük yapar? En çok öksürük yapan hastalıkların başında işte akut üst solunum yolu enfeksiyonları geliyor. Peki buna hangi mikrop sebep olur derseniz eğer, yüzlerce mikrop var soğuk algınlığı yapan. Akut üst solunum yolu enfeksiyonlarının en tipik örneği de der ki annemiz, hocam bizim çocuk başladı okula, başladığından beri ne burnunun doluluğu ne de gece özellikle olan öksürüğü bir türlü azalmıyor. Yani tam kayboluyor gibi oluyor, tekrardan alevleniyor. Biz sıkıldık, acaba bu çocuğun ciğerlerinde bir sıkıntı mı var ya da bu çocuğun bağışıklığında bir problem mi var? Annelerimiz bunu soruyorlar. Endişe etmekte de haklılar. Ama aslında bu genelde şöyle oluyor. Bir mikrop geliyor, çocuğumuzu hasta ediyor, öksürtüyor. Tam azalırken şiddeti hop başka bir mikrop geliyor. Hop başka bir mikrop geliyor. Biz aslında peşi sıra bir sürü mikrobun etkisini görüyoruz. Ne zaman boyunca? Eylül-Ekim aylarına başlayıp Mart-Nisan'a kadar genelde devam ediyor bu soğuk algınlığı enfeksiyonları. O yüzden aslında bizim beklediğimiz bir tablo. Eğer bir üst solunum yolu enfeksiyonunda buna eşlik eden bir orta kulak iltihabı, kötü bir sinüzit, bir pnömoni, bir bronşiolit yoksa biz bir soğuk algınlığını tedavi etmiyoruz aslında. Sinüzit yine öksürük sebeplerinden biridir. 7-10 gün süren, şiddetinde azalma olmayan, arkaya doğru akıntının belirgin olduğu, ağızda hoş olmayan, nefeste hoş olmayan kokuyla beraber de giden bir enfeksiyon şeklidir. Kurup ya laranjit, bunlar da ses tellerinin iştirak ettiği enfeksiyonlardır. Ses telleri ödemlendiği için çocuk öksürür ama patlaya öksürür. Böyle köpek havlaması gibi bir ses çıkartır çocuklar öksürürken. En çok aileler duyduğunda buna şaşırırlar. Soğuk buhar buna çok iyi gelir. Soğuk havada çocuğu yürütmek çok iyi gelir. Hiç olmadı buzdolabının kapağını açıp
çocuğu buzluktaki o soğuk havaya maruz bırakmak evde yapabileceğiniz çok önemli şeylerdendir. Ama baktınız ki bu giderek hızlanıyor, şiddetleniyor. Lütfen acile gidin. Çünkü acilde soğuk buhar uygulamasının yanında başka tedaviler de verilir. Akut alerjide kurup için. Bronşiyolit bizim kış aylarında en çok gördüğümüz ve küçük bebekleri özellikle 2 yaş altını falan çok etkileyen bir enfeksiyon şeklidir. Küçük hava yollarının daralmasıyla, içerinin salgılarla dolması, çocuğun bunu çıkarmak için çok çabalı öksürmesi, bazen nefesinin sıkışması, hava açlığının artmasıyla giden bir tablodur. Çocuklarda hışıltı, hırıltı bunları hissedebilirsiniz. Ataklar halinde öksürük olabilir. Dışarıdan ötme sesi hissedebilirsiniz. Böyle bir durumda lütfen gidin çocuğunuzu muayene ettirin. Çünkü bronşiyolit evet tedavi edebiliyoruz ama çok ilerlerse tedavisi de zor oluyor. Aklımızda olsun. Zatüre yine halk tarafından en çok bilinen adıyla zatüre, biz pnömoni diyoruz. Akciğerin dokusunun iltihabıdır. Alveollerin en küçük dokusunun yapısına kadar iltihabıdır. Yüksek ateşle, çok yorgunlukla, işte çocuk çok toksik görünür deriz. Yani kolunu bile kaldırmak istemez. Nefesi gerçekten çok sıkıntılı olur. Hatta morarma bile görebilirsiniz. Çocuk da soğuk soğuk terleyebilir. Bir açlık içerisindedir, nefes açlığı içerisindedir. Tabi ağır formlar olduğu gibi çok hafif formları da olabiliyor. Akciğer filmleri çekilmesi gerekebilir, antibiyotik tedavisi verilmesi gerekebilir, bazen yatış gerekebilir. O da önemli bir öksürük sebebidir. Astım atakları yine çok önemli öksürük sebeplerinden. Belki de ailelerin en çok korktuğu uzayan öksürükte ya bizim çocuğumuz astım mı, alerjik mi, bir şey mi var? Bu çocuğun öksürüğü niye gitmiyor diye. Onun da özelliklerini şöyle söyleyelim. Astımda çocuğun tekrar eden bir sıkıntısı vardır. Bir alerjen de olmayabilir bu ama bir alerjene ise eğer onunla karşılaştığında hava yolları gerçekten çok sağlam bir daralmayla beraber çocuğun hava alma yolları daraldığı için de büyük bir efor gelebilir. Ve belirgin olarak da çocuğu zorlayan, öksürükte kriz gibi öksürüklere sebep olan, hışıltıyı yine duyduğumuz, göğüste sıkışma hissinin olduğu, ataklar halinde gelen, sabaha karşı atakların daha da yoğunlaştığı, bazı mikroplarla ve bazı alerjenlerle de çok yükselebilir bir tabloya sahip olabilir. Boğmaca da önemli bir öksürük sebebidir. 6 ayın üstünde ve 8 yaşın üstündeki çocuklarda kriz gibi öksürüklerde mutlaka aklımıza gelmeli. Sigara dumanı, şehrin kötü dumanı bunlar da öksürük yapan sebeplerdir. Yabancı sim aspirasyonu çok önemli. Özellikle küçük çocuklarda yemekten sonra peşi sıra gelen öksürük nöbetleri, çocuğun bir türlü rahatlamaması, bunlar oluyorsa ya da böyle bir kuru yemişle falan ya da küçük oyuncak parçalarıyla uğraşırken, ağzına atarken ederken çocuk birdenbire öksürmeye başladıysa yabancı cisim mi kaçtı acaba diye düşünüp acile de gitmek gerekir. Bir de reflü. Reflüleri genelde herkes yetişkinlerin hastalığıymış gibi düşünüyor ama reflü ne yazık ki çocuklarda da sık gördüğümüz bir durum olabiliyor. İşin kötü tarafı çocuk reflüden dolayı öksürüyor. Öksürdükten sonra reflüsü daha da artıyor. Bu bir kısır döngüye sebep olabiliyor. Böyle bir şey de olmasını istemiyoruz. Lütfen çocukları tıka basa doldurup veyahut da bir şey içirip, bir şey yedirip yatırmamaya özen gösterin. Çünkü reflü öksürükle gelmeyebilir ama tekrar eden kulak iltihabıyla gelebilir. Tekrar eden ses kısıklığıyla gelebilir. Çocuğunuzda bunlar varsa reflü açısından da lütfen değerlendiriniz. Peki anneler babalar hangi öksürüklerde neleri düşünmelisiniz? Şimdi öncelikle kuru öksürükte, yaş öksürükte, adı üstünde kuru öksürük, bir balgamın olmadığı öksürük. Bunlar genelde iritasyon sonucunda olan öksürükler. Mesela sigara dumanına maruz kalmak, kuru öksürük sebebi. Dışarıdaki soğuk hava, kuru öksürük sebebi. Başka dumanlar, yine kuru öksürük. O zaman bir şey daha söyleyelim. Bazı viral enfeksiyonlarda, influenza olsun, işte covid olsun, bunlar da kuru öksürük yapar. Balgam yok, kuru kuru öksürür hasta. Boğazım çok acıyor der, çok tahriş oldu der, çok da rahatsızlık hisseder. Bir de ortamın kuru olması da kuru öksürük sebeplerinden bir tanesi. Eğer oda neminiz %40'ların altındaysa gerçekten kurudur. %40-55 arasında tutmaya da gayret ediniz. Kuru öksürük peş peşe ve çok fazla sayıda öksürüğe de sebep olabilir. O yüzden de yaptığı tahriş daha da fazladır. Peki yaş öksürük nedir? Yaş öksürükte işte bol balgamın olduğu öksürüktür. Özellikle sinüzitleri düşünün ya da akut virüs solunum yolu enfeksiyonundaki bol bir balgamı düşünün. Bunun olduğu zamanlarda da yaş öksürük vardır. Çocuk özellikle öksürü bunu atmaya çalışır. Alerjik rinit olsun, sinüzit olsun,
Bazen sigara içenlerin hava yolları da böyle bol bol balgam yapar ve kişi bunu atmaya çalışır, bol bol öksürür. Buna da yaş öksürük diyoruz. Yatar yatmaz olan öksürüklerde ne düşünelim? Çocuğunuzu yatırdınız, çocuğunuz hemen öksürmeye başladı. Beslediyseniz, sıvı alımı varsa eğer ya da meme emdi, biberon aldı, aman diyorum reflüsü olabilir, reflüsü yüzünden öksürüyor olabilir. Lütfen ilk yapacağınız şey çocuğu beslemeden ya da nasıl diyelim sıvı vermeden, su bile olsa sıvı vermeden yatırmaya başlamak. Belki bir miktarda kafayı yukarıda tutacak şekilde yatırmak, öyle bir düzenek hazırlamak olabilir. Reflünün şöyle bir durumu var. Reflü öksürüğü tetikler, öksürük reflüyü tetikler. Böylelikle bir kısır döngünün içerisine girer. Reflüyü tespit edip sonlandırmak çok önemlidir. Sabaha karşı olan öksürükler, aileler genelde sabaha karşı olan öksürüklerde de sıkıntı yaşarlar. Çünkü gerçekten de geceliğin 3 gibi uyanan bir çocuk, sabaha karşı öksüren bir çocuk hem moral bozucudur hem de endişe vericidir. Bunlar alerjik öksürükler olabiliyor. İnatçı, peşi sıra olan, çocuğu sıkıntıya sokan, nefes açlığı yaratan öksürük de buna eşlik ediyorsa astım veyahut da acaba alerjisi var mı diye bir kontrol etmek de gerekebilir. Koşup oynayınca olan öksürükler genelde yine egzersizin tetiklediği alerjik durumlarda olabiliyor. Eğer çocuğunuz koşup oynadığında sürekli öksürüyorsa lütfen yine çocuk doktorunuz veya çocuk alerji doktorunuzla irtibata geçin. Öksüren çocukta ne zaman beklemeli, ne zaman doktora gitmeli? Çocuğunuz hasta oldu, yüksek ateşli öksürüyor. Zaten eğer bu şiddeti giderek artan, sadece akıntının rahatlaması için değil, sanki aşağıdan da geliyormuş gibi hissettiren bir öksürükse lütfen doktora gidin, muayenesine olsun. Gittik, muayenesine olduk, her şey normal dediler ama öksürük giderek şiddetlendi. Öksürük kriz gibi oluyor. Çocuk aralarda solunumla ilgili sanki nefes alamıyormuş gibi büyük büyük alıyor. Şurada bir çentik olur zor nefes alan çocuklarda veya kişilerde diye burası çukurlaşır. Bunun gibi ya da hava yollarındaki bu kaburgaların içerisindeki kaslar gözükmeye başlar, çekilmeler başlar. Çocuk büyük büyük nefes alır verir. Bunlar oluyorsa çocuğunuz zaten solunum açlığı içerisindedir. Bunlar çok önemli. Burun kanadının sürekli kalkıp indiği solunumlar bizim için önemlidir, çok önemlidir. Çocuğunuzun eğer dudak etrafında renk değişikliği oluyorsa yine çok önemlidir. Çocuğunuz hiç bunlar olmayabilir ama başka bir şey olabilir. Çocuğunuz çok hızlı nefes alıyor olabilir. Sizin en çok gözlemleyeceğiniz şey bu. Çocuğunuz eğer hızlı nefes alıyorsa bu da önemli. Şimdi bir tablo paylaşıyorum, ekranda göreceksiniz. Burada çocukların bakın yaş gruplarına göre ortalama solunum sayıları var. Bu ortalama solunum sayılarının diyelim ki 6 yaşındaki bir çocuk gidip de 30 soluyorsa gördüğünüz gibi bu çocuk fazla soluyordur. Bunu da koşup oynadığı bir zaman değil, sakin dinlendiği bir zamanda ölçtüğünüzde çocuk dakikada 30 solunum yapıyorsa aman diyorsunuz, bakın bu çocuk kendi yaş grubuna göre fazla soluyor. Yani takip nesi var tıbbi dilde. O zaman hemen bir akciğerlerinin muayenesini yaptıralım diyoruz. Peki biz öksürük kesen ilaçlar kullanmalı mıyız? Hayır. Antitusif ya da öksürük kesici ilaçlar kullanmamalıyız. Çok özel durumlarda kullanılır. Yani ne bileyim kafa için basıncın artmasını istemediğimiz ameliyatlar sonrası ya da karın içi basıncın artmasını istemediğimiz ameliyatlar sonrası belki. Ama ben çocuk doktoru olarak öksürük kesici ilaç vermiyorum. Ama rahatlatıcı ilaç veriyorum. Aradaki farkı söyleyeyim. Öksürük çok peşi sıra olursa, tahriş olan yerler daha da tahriş olursa yine birbirini doğuran sebep sonuç ilişkilerine göre daha çok öksürüğe ve daha çok yorgunluğa sebep oluyor. Çok öksürüp bayılıp gelen hastamız bile olabiliyor. Şimdi o zaman ne yapacağız? Öksürüğü rahatlatmak için bazı şeyler evet evde yapabilir miyiz? Evet. Öksürüğe çok iyi geldiğini bildiğimiz çok önemli bir şeyimiz var. Bal. Eğer 1 yaş üstünde ve balla ilgili herhangi bir problemi olmayan bir çocuğumuz varsa, bal yiyebiliyorsa 1 yaş üstündeyse lütfen ona baldan bol bol veriniz. Bol bol derken şöyle tabii ki. Günde 1 defa ya da 2 defa da yapabilirsiniz. Bir çay bardağı sıcak suyun içerisine 40-50 derece gibi diyelim. Bir dolu bir tatlı kaşığı lütfen balınızı koyunuz. İyicene karıştırınız, iyicene erisin. Ondan sonra da bunu güzel içsin. Çok tatlı gelmez ama tatlı gelirse 1-2 damla da limon ekleyebilirsiniz. Bunu özellikle kaynattığınız suya yapabileceğiniz gibi bunu ıhlamura da yapabilirsiniz. Ihlamurunuzu da kaynatırken ayvadan yardım alın. Ayva da çünkü gerçekten
çok şifalı bir bitkidir. Bundan faydalanabilirsiniz. Peki bal nasıl faydalı oluyor onu da söyleyelim. Balın içerisindeki polisakkaritler yani şeker kısmı suyu çekiyor ve buradaki mukozada yani tahriş olmuş mukoza üzerinde bir tabaka oluşturuyor. Ve orada açıkta kalan ve çok hassas olan ve habire uyarıyla öksürük yaratan sinir uçlarını birazcık sakinleştiren bir tabaka oluşturmuş oluyor. Tamamen doğadan gelen bir şifa. O yüzden rahatlıkla uygulayabilirsiniz ve bunu da kullanan, bu teknolojiyi de kullanan bal artı yanına başka bir molekül ekleyip öksürüğü rahatlatan ilaçlar da şu an piyasada bulunmakta. Öksürük rahatlatıcı gıda takviyeleri olarak da geçmekte. Bunun dışında bazı kürler var. Yeni popüler olan, aslında daha önceden beri kullanılan, işte sarımsağı iyicene ezip veyahut iyicene rendeleyip zeytinyağında beklettikten sonra ayak altlarına sürüp çorap giydirip gecenin yatırmak şeklinde. Bu bir tıbbi öneri değildir. Benim de açıkçası başka kaynaklardan ve hastalarımdan duyduğum bir şeydir. Eğer merak ediyorsanız bununla da ilgili gayet güzel anlatan siteler var. Bakabilirsiniz. Bununla ilgili yayınlar varsa da okuyabilirsiniz. Hani duymamış olmayın diye eklemek istedim. Peki bana soruluyor, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. İçerisinde antihistaminikler, pseudoefedrinler, dekonjestanlar, ateş düşürücüler, pek çok şeyin bir arada olduğu soğuk algını ilaçları var. Bunları kullanalım mı diye bana soruyorlar. Ben bunların kullanımını önermiyorum. 6 yaşın altında da kullanımını önermiyorum. 6 yaşın üstünde de çok fazla kullandığım söylenemez. Genelde o ilaçların içerisindeki malzemeleri tek tek ihtiyaca göre kullanabiliriz. Ama pek çok ilacın bir arada olduğu soğuk algın ilaçlarına lütfen çok dikkat edin. Eğer doktorunuz yazmadıysa kullanmaktan da imtina edin. Öksürükle ilgili bir derleme toparlama yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istedikleriniz varsa öksürükle ilgili lütfen yazınız. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. İyi günler.